Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны дьоно. Дьэ бүгүн бу кэпсэтиибитигэр киһи ис туругун туһунан эмиэ балай даҕаны дириҥэтэн кэпсэтэ сатыахпыт. Ис турук туһунантан билигин дьоҥҥо иһин өйдөбүл баар. Уонна дьон иһин кэнники кэмҥэ бэйэтэ дьаныһан туран туругар дьарыктана сатыыр, оннук киһи элбээн иһэр. Бу ыарыыбыт даҕаны элбэҕи көрдөрдө билигин. Киһи аҥардас медицинаҕа эрэнэн, аҥардас эмкэ-томко эрэнэн олорон биэрдэҕинэ араас хабыр ыарыылар игин дьэ бу киһи доруобуйатын түргэнник сиэн олохтон даҕаны туоратар киһи олоҕун даҕаны былдьаан ылар түгэннэрэ, түбэлтэлэрэ элбэхтэр эбит диэн. Бу пандемия биһиэхэ дьэ сүрдээх элбэх толкуйдатыыны толкуйдуур өттүгэр, дьон-сэргэ толкуйдуур өттүгэр мин саныахпар үөскэттэ. Мин бүгүн буоллаҕына дьэ бу киһи ис туруга уонна этин-сиинин туруга хайдах дьүөрэлэһэллэрин, хайдах бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээстээхтэрин, ону кэпсэтэ түһүөхпүн баҕарабын. Урут таххыбыт «Саҥа кэм» диэн кинигэбэр бэрт кылгастык бу психосоматика диэн өйдөбүл туһунан кэпсээн турабын, суруйан турабын. Ол гынан баран онно сүрдээх оттон кылгастык этиллибитэ бу наһаа киэҥ эйгэ, бэйэтэ билигин наука хайысхатын курдук буолан иһэр. Психосоматика диэн билигин урут холобура быраастар ону хаамай кэнники кэмҥэ бири миэстэҕэ тутар буоллахтарына психосоматиканы билигин бу психосоматическай ыарыы дьоҥҥо элбиирэ чаастатыйан иһэр. Дьон өйө күүһүрдэ быһыылаах уоннаттан холобура бурдук туохха олоххо өйдөөн көрдөххө тугу эрэ ыалдьар, ол гынан баран ыарыытын быраастар көрдөөн олох билбэт, булбат түбэлтэлэрэ үрдэ элбэхтэр. Ону тоҕо оннук буолар? Ону үчүгэйдик сахалыы толкуйдаан көрүҥ. Тоҕо буолара буоллаҕына биричиинэтэ биир бу медицина аппаратурата медицина анализтара ыарыыны булаллар. Онтон былчыҥ хам тутан хаалан баран сылдьар буоллаҕына, ыарыы буола илик буоллаҕына, ону дьэ хайдах даҕаны көрөр аппарат даҕаны туох даҕаны суох. Былчыҥнары уопсайынан үөрэтии мин көрдөхпүнэ медицина мөлтөх оҕус курдук. Былчыгынан дьарыктанар дьэ билигин ити хайысхалар үөскээн эрэллэр кинезиология гин диэн остеопатия гин диэннэр олор дьэ иһин дьарыктаналлар. Ити официальнай медицина буолбатах мин көрдөхпүнэ. Бу эмиэ биирдиилээн дьон ини дьарыктананнар оттон эмиэ ордук традиционнай билии курдук ол хайысхатын быһыытынан ити биһи олохпутугар киирэн эрэр. Ону дьон ити өҥөнөн сүрдээх элбэхтик туһаналлар, остеопаттар диэн дьэ билигин сүрдээх эмиэ бу дьон быччыҥа күүрэн хаалбытын, олору тоноҕоһо хардарыта баран хаалбытын көннөрөөччүлэргин. Билигин сүрдээх үчүгэйдик бу туохтуур өттө этинэ-иһинэн, кутуна-сүрүнэн билэр өттө, айылҕалаах өттө ол улахан да куораттарга улахан былдьаһыкка сылдьар. Ол эрэ биир куоракка мин Туурак дьахтарыгар массажка сылдьыбытым. Бу буоллаҕына пандемия кэмигэр хаайтаран хаалан баран бэйэтэ илиитэ сүрдээх энергиялээх уонна этинэ-иһиинэн сүрдээҕин билэр дьахтар эбит этэ. Инньэ гынан бу киниэхэ олох эрдэттэн уочарат барыта хоруттарыы быһыытынан дьон олох тиһигин быспакка кэлэ тураллар эбит. Аны буоллаҕына киниэхэ туох да реклама диэн суох. Бэйэтэ дьон быһыдьыбыт дьон бэйэлэрэ туохтааннар, бэйэ-бэйэлэригэр билсэннэр, биллэрэннэр, этэннэр оннук били нууччалыы эттэххэ сарафанное радио диэн ол оннук кэлэллэр эбит. Дьэ ити курдук. Ону буоллаҕына дьэ биһи билигин турукпутун уонна быччыҥмытын өйдөөн көрүөххэйин. Дьэ киһи этэ-иһиинэ Этэ-иһиинэ уҥуохтара, уҥуохтара, уҥуоххар этиҥ-иһииниҥ олорор буоллаҕа дии. Уҥуохтарыҥ, дьардьамаларыҥ, дьэ бу барыта тус-туһунан кыра-кыра уҥуохтартан тураллар. Биир бүтүн араама диэн суох иннэ, дьардьама диэн баар, ол гынан баран бу барыта быстах-быстах тоноҕостор, ойоҕос уҥуоҕа, сото уҥуоҕа, таас уҥуоҕа барыта тус-туһунан. Киһи ол барыттан өлбүт дьон игин уҥуохтарын көрдөххө ити эбэтэр ити биология, анатомия уруогар туттар дьардьамаларын да көрдөххө барыта силгэнэн холбонулла сылдьар. Онтон ол силгэ араҕаста даҕаны барыта тус-туһунан ыһыллан хаалар. Ол аата бу силгэ күүрэн хаалыыта, силгэ уунуута игин диэн эмиэ ити хайдах ыарыылар баалларын билбэккэ диэн билэҕит. Ону таһынан буоллаҕына былчыҥнар, дьэ бу былчыҥнар күүрэн хааланнар ханньара тардан кэбиһиилэрэ оннооҕор бу сүрэҕи, дьон сүрэҕин оннооҕор диэн буолла да бу сүрэх хам таттарыыта саамай улахан дьэ биир кыһалҕа. Тыа сирин дьонун көрдөххө, үлэлии-хамсыы сылдьар дьону көрдөххө, үлэ санааҕа баттаппыт өттө ол дьон бу быччыҥнара дэлби күүрэн хаалан баран сылдьар буолар. Бу көхсүлэрин киэнэ. Куорат да дьоно хаалсыбаттар. Офиска олорор улахан ручкаттан ыараханы компьютер мышкатын хамсатартан ыараханы дьарыктаммат да дьоҥҥо манан күүрүү наһаа улахан буолар. Бу буоллаҕына ол хамсанартан игин ити тутулуга суох эбит. Инньэ диэммин этээр гынабын. Киһи санаатыттан, оноотуттан Өскөтүн санааҕа баттатан кэбистэххинэ, санааҕа ыллардаххына, санаа киһини баттаан кэбиһэрэ диэн бу наһаа улахан күүстээх буолар эбит. Ол иһин итиннэ киһи дьэ бу саннын көннөрөн, саха дьонугар, туохсана саха дьонугар диэн буолуо да, үгүс дьоҥҥо билиҥҥи кэмҥэ бу бу быччыҥнар күүрэн хааллаллар элбэх. Маннык саннылара таххан хаалбыт дьон, моонньулара ньыкыйан хаалбыт дьон элбэх буолаллар. Тоҕо инник буоларый? Ити буоллаҕына, бастатан туран куттал. Туохтан куттал диир буоллахха, эппиэтинэстэн куттал. Эппиэтинэс диэн да киһиэхэ баар буолуохтаах, киһи эппиэтинэстээх буолуохтаах, ол гынан баран эппиэтинэһиттэн киһи куттаныа суохтаах. Эрэллээх, итэҕэллээх киһи буоллаҕына, оттон кэмигэр оҥорон бэйэтэ бэйэттэн таххан, син олох устун баран иһэр буоллахпыт дии. Ону буоллаҕына дьэ туохтан эрэ куттаммыттаах, иннэ аһаллыбыттаах буоллаҕына, дьэ бу манан күүрэн хаалыы. Онтон буоллаҕына дьэ ити интэ таххар. Уонна бу былчыҥнар күүрэллэр. Бу былчыҥ буоллаҕына дьэ бу көмүскэл, харысхал курдук былчыҥ. Бу былчыҥ киһи Эмиэ эрэммэт, итэҕэйбэт буоллаҕына, манан дөлбү олох күүрэн, үллэн таххыбыт буолар. Ол киһи залга иһэн сылдьыбат. Ол гынан баран була быччыҥа манан олох туох даҕаны тимир курдук, таас курдук лигиччи күүрэн хаалбыт буолар. Онтуон үксэ оҕолоро оннук дьарыктаммакка сылдьан күүрбүт буоллаҕына, киниэнэ ол аата бу көмүскэнэн, харыстанан кини күүрдэн кэбиһэр. Ол аата кини күүрэ сылдьар, бэйэтэ да билбэтинэн бу ханнын быччыҥнары бу Манан күүрэн хааларбын, маннык гыннах бу. Бу күүрэр буолла даҕаны, оччоҕуна илиигин көтөҕөргөр, иҥнииргэр манна ыалдьан киирэн барар. Быччыҥнарын күүрэн хаалаллар. Ону буоллаҕына дьэ ол арааһына эрэнгиэҥҥин түһэн көрдөххүнэ туохтаҕына суох. Суох буолла дьэттэн. Уҥуоҕун дьана илик. Силгэлэрин сиэниллэ иликтэр. Инньэ гынан буоллаҕына манна арай көрдөхтөрүнэ улахан туох да ыарыы суох курдук. Кыайан быһаарбаттар. Дьиҥинэн буоллаҕына ол быччыҥ күүрэн хаалбыт. Быччыҥ манна лаппаакы быччыҥа күүрэн хаалар. Киһи көхсүгэр, анныгар это хаары уулларар диэн этии бар дии сахалыы. Ол аата буоллаҕына биһиги бу туох баар санаабыт-онообут сыллааҕы хас эмэ сыллааҕы үйэтээҕи диэбиккэ дылы бу манна кэлэн барыта санныбытынан санныбыт быччыҥнарынан кэлэн ааһар курдук. Бу үрдээх олох нууччалыы эттэххэ чувствительнай быччыҥнар. Киһи билигин холобура эр дьон кустуу гин бардаххытына гин өйдөөн көрөөрүҥ эрэ кус игини иһэр буоллаҕына эмискэ күүрэн хаалбыт буолаллар сорохтор маннык ыгдайан эбэтэр тугу эрэ көрөр иһин буоллахтарына дьэ маннык хаацкаларга иһин өйдөөн көрүҥ туохха эрэ болҕомто ууран соһуйбут тухайаабыт буоллахтара бу быччыҥнар наһаа түргэнник күүрэн хаалаллар ити курдук онтон эһиджи киирэбит эһиджи киирдэхпитинэ буолла манна эмиэ быччыҥнар бааллар. Бу биһи тыынар уорганнарбытын иһирдьэ тутар быччыҥнар эмиэ. Ол быччыҥнарбыт буолла киһи хомойдо даҕаны хам тутан кэбиһэр идэлээхтэр. Хомойдуҥ, кыыһырдыҥ, иҥиннээтиҥ, манан эмиэ хабыллан бүөлэнэн хаалар, ону тэҥэ буоллаҕына өрөһөҥ. Өрөһө диэн эмиэ быччыҥ буолла. Өрөһө диэн манан сылдьар. Ол быччыҥын эмиэ өрө тардан, өрө тардан кини бурдук тыыннаххына аллара барыахтаах. Өрөһө Салгын ыларыгар быччыҥа күүрэн аллара түһүөхтээх, онтон ыытан кэбистэххэ холкутаан хаалыа диэн холкутаан маннык оннун булуохтаах. Ону буоллаҕына наһаа ис-иһиттэн ыгым киһи буоллаҕына бөрөһөтө кыайан босхо барбакка аны өрөһөтө күүрдэ даҕаны бу көхсүгэр кэннигэр баар быччыҥнара эмиэ күүрэн хаалаллар. Сискин тутар быччыҥнар. Ол быччыҥ күүрэн хаалла даҕаны аны тааскын тутар быччыҥнарын күүрэн хаалаллар. Тааһы тутар быччыҥы бу пояснично-повздошнай диэни киһи бу дууһа быччыҥа диэн ааттыыллар. Ол аата киһи бу кутун-сүрүн бу быччыҥмын наһаа истэр эбит. Эн билэ да иликкинэ кини билэн куттаныан эмиэ сөп. Хам тутан кэбиһиэн сөп. Итини барытын этэн туран Холуура биһиэхэ хайдах ымнатабыт дии. Тыынан. Тыына үөрэниэххэ наада. Тыыныы туһунан эмиэ элбэхтэ эттим, элбэхтэ кэпсээтим. Ону үчүгэйдик болҕойон, дьолуойга түһэрэн, бу тыыныыны сөбүлээн, ис-истэн холкутук тыынан, тыын диэн оттон тыын вопрос буоллаҕа дии. Сатаан үчүгэйдик тыынар буоллаххына, эн доруобуйаҕын төһө баҕарар көннөрүөххүн сөп. Дьэ уонна бу күүрбүт сирдэргинэн һымнатаҥҥын, ханан күүрэн хаалбытын һымнатаҥҥын, хатаан үчүгэй холку турукка киирэргэ үөрэниэххэ наада. Билигин дьон айылҕаҕа таҕыстаҕына, дьиэ-уот кыһалҕаттан арыйтэйдэххэ, онно дьэ бэйэ оҕотоҕун сылдьан, эҥиннээн, эти-иһиини һымнатан, бу былчыҥнары босхо ыытан, Ис былчыҥнара буоллаҕына хайа даҕаны остеопат даҕаны, хайа даҕаны массажист даҕаны хайа даҕаны бу этиһиини кытта үлэлиир киһи кыайбат. Арай гипноһунан кыайыахха сөп. Гипнозтаан босхо ыытыахха сөп киһини. Ол оннук оҥоруохха сөп, турукка киллэрэн. Онтон атыннык буоллаҕына бу ис былчыҥнары билигин кыайан таарыйар оннук прибор кыайан оҥоһулла илик. Арааһына ити китайскай игин массажердар бааллар гынан бараннар, онноор электричествонан оҕустарар игин массажердар бааллар гынан баран ити киһи син биир бу өйүҥ-санааҥ босхо бара илигинэ кинилэр хайдах даҕаны күүһүлээн босхо ыыппаттар. Күүһүлээн босхо ыытан кэбистэххинэ эмэ кэһиллии буолар. Ол кэһиллии таҕыстаҕына оччоҕуна этиҥ-сииниҥ олох да төрүт да ыһыллан киирэн барыан сөп. Ол иһин киһи өйүн-санаатын босхоломмокко сылдьан ити массаж игин араас йога көрүҥнэринэн этин-сиинин ууннара сатыыра, босхо ыыта сатыыра охсуулаах буолуон эмиэ сөп. Хайаан даҕаны охсуулаах буолар диэн буолбатах, охсуулаах буолуон сөп киһититтэн тутулуктаах. Ити курдук. Ол иһин буоллаҕына быччыҥҥа дьэ улахан болҕомтото ууруҥ. Быччыҥҥа триггернай точкалар диэн үөскүүллэр. Ол аата күүрүү. Билигин аныгылыы ити видеоларга иһин көрөр буоллаххытына триггерные точки диэҥҥит ону киирэн көрдөххүтүнэ Эн үрдээх видеолар бааллар. Ол онно биһиги көрөбүт, үөрэнэбит уонна онтукпуту олохпутугар туһанаммыт, бэйэбити һымнатаммыт. Билигин биһи олохпут уларыйда, ол иһин ити архаа билиилэртэн эмиэ кыратык ылынаммыт туһаныахпытын наада. Миэхэ холобура биир киһи кэпсээбитэ Турунтаев кырдьаҕас туһунан. Кини бу бэйэтэ айылҕаттан Үрдээх улахан кыахтааҕын таһынан физиологияны, бу киһи туругун, анатомияны игин үрдээн дьаныһан, хасыһан үөрэтэр эбит. Төһө да бэйэтэ үөрэҕэ суох буоллар. Ол, ол, ол үөрэтэн, кини онтон билэн-көрөн, биллэн туран билиитин дириҥэтэр буолла дии. Ол иһин дьэ билигин ити олохпут уларыйан биһиги атын омуктар билиилэрин эмиэ сүһэн ыламмыт, бэйэбит сахалыыбытын сөргүтэммит, ону утарыта көрүһүннэрэммит, бу олох билиитэ оҥостоммут, бэйэ-бэйэбитигэр тарҕатыһаммыт, онтон эмиэ бэйэлэрэ туспа үөрэхтэр үөскээн тахханнар олохпутугар онтукпут туһалаах буолуохтаах. Ол иһин дьэ быччыҥ диэн, былчыҥнары үчүгэйдик өйдөөн көрүҥ, былчыҥтан сылтаан аҥардас бу көхсүлэрин Былчыҥа күүрэн хаалбытыттан сылтаан сүрэхтэрэ тохтоон хаалыыта баар, эбэтэр сүрэх улаханнык ыалдьыыта баар, эбэтэр манна бу сүнньүҥ быччыҥа, бу быччыҥнар күүрэн хаалаллара баар. Тоҕо күүрэллэрий? Тоҕо диэтэххэ, дьон хонтуруолун сатаан ыыппат. Наа барытын кэтээн-манаан таххар. Оннук киһи ол эн баҕар да баҕарыма. Барытын хонтуруоллуу сылдьар киһи гиэнэ бу манан барыта күүрэн хаалар быччыҥа. Оччоҕуна эн бу тугун моонньуҥ хамсаабат устунан хамсаабат буолан хаалар. Дьэ ону хата туһананнар ордук моонньугун кыайан хамсаппат эбиккин, маны билигин мин хамсатар оҥоруом, оннук аппараттаахпын, маннык аппараттаахпын диэн онон көмөлөһөбүн, манан көмөлөһөбүн диэн эмиэ дьэ ороҕор туһалыыр, ороҕор туһалаабат онтукпут. Үксүгэр төттөрү түһэ турар. Бу манна ыытыахха наада, манна, төбөҕө. Ол төбөҕө кутталы, араас ол баһанаалары ыыта иликкинэ, эн бу быччыҥнаргын кыайан босхо ыыппаккын. Онтукпу барыта эрэлгэ уонна итэҕэлгэ тиийэн кэлэр. Билигин итэҕэл диэн биһи өйдөбүлбүтүн үрдээн, токурутан, иэҕэн, уларытан, религия курдук оҥорон Итэҕэлиҥ диэн буоллаҕына бу олорор түгэҥҥэр онно көстүөхтээх. Эн кимиэхэ итэҕэйэҕиний диэн өйдөбүл баар. Ити мин саныахпар олох сыыһа өйдөбүл. Кимиэхэ итэҕэйэҕиний? Кимиэхэ эрэ итэҕэйэр буоллахпына, кимиэхэ эрэ атыҥҥа итэҕэйэр буоллахпына, атын биллэн туран айылҕабар итэҕэйэбин. Ол гынан баран бу боппуруос хайда эрэ, бу ыйытыы хайда эрэ сүнньүттэн, төрдүттэн хайда эрэ арыйда сыыһа курдук маһыныахпар. Тоҕо диэтэххэ итэҕэл, итэҕэл диэн сөп. Итэҕэл, итэҕэл баар буоллаҕына мин холку буолар буоллаҕым дии. Эрэл баар буоллаҕына мин эмиэ холку буолар буоллаҕым дии. Бэйэбэр эрэллээх, олохпор эрэллээх, айыыларбар эрэллээх, айылҕабар эрэллээх буоллахпына, кимиэхэ эрэ итэҕэйэбин диэн буолбатах. Кимиэхэ эрэ итэҕэйэр диэн буоллаҕына, чуона хайдах эрэ хамначчы курдук буолан хаалар. Ол күүскэ сүгүрүйэн, ол күүскэ үҥэн-сүктэн, ол күүстэн наар көрдөһөн-ааттаһан, оччоҕуна кини баҕар биэриэ дуу, биэримиэ дуу, өйдүө дуу, өйдөөмүө дуу диэбит курдук. Да биллэн туран, ити арыый токурутан оҕус эттим буолуо. Биир өттүнэн ылан көрдөххө, оттон хайа эрэ күүскэ сүгүрүйэриҥ эмиэ хайаан даҕаны туһалаах буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ, Оннукка киһи оттон эмиэ ымныыр, холкутуур, эрэнэр, итэҕэйэр. Ол гынан баран итэҕэл диэн саамай сүрүн бу өйдөбүлэ. Эн бу олорон эрэҥҥин итэҕэллээх буоллаххына, итэҕэлиҥ манна көстөр буолуо. Итэҕэлиҥ эн ол сатаан быһааран этэргиттэн буолбатаҕа. Мин сахалыы итэҕэллээхпин дуу, мин чуо ханнык эрэ атын итэҕэллээхпин дуу диэн онон быһаараргынан буолбатах. Итини этэ сатыыбын. Итэҕэлиҥ диэн бу итэҕэллээх киһи, итэҕэлэ суох киһи диэн холку киһи дуу, ыгым киһи дуу диэн. Онон көрүөххүн сөп. Итэҕэллээх киһи холку буолар, киэҥ көҕүстээх, бэйэтигэр эрэллээх. Ол аата най баран хаалбыт киһи диэн буолбатах, таах тарбаабытынах курдук киһи диэн буолбатах. Букатын атын өйдөбүллээх ити. Дьэ ити курдук, кылгастык итинник уонна билигин аҕыйах тылынан бу итэҕэл хаамыытын туһунан кэпсиэм. Дьэ бөлөхпүтүн билигин чэ сүнньүнэн буллубут. Массар дьоннор бааллар. Дьиҥинэн биир-икки да буолан бардахха иннэ туох даҕаны Оһүүрбэ буолан барар дуу, биир-икки буолан барар дуу туох даҕаны иннэ уратыта суох мэһаныахпар. Тоҕо диэтэххэ бу ситим холбооһуна үс хочону ситимин холбооһун уонна хаама сүрүнэ диэн итэҕэйэн, эрэнэн бэйэҕэ үлэлэнэн, бэйэ ис кутталларын, ыксалын, тиэтэлин ыытан бу хаамыы дьоҥҥо сылдьар, кыттыһар дьоҥҥо улахан туһалаах буолуохтаах диэн мин өйдөбүллээхпин. Ол иһин манна үнньүнэн буоллаҕына ирдэбилэ бу күннэргэ барытыгар толору кыттыахтаах хаамыы хара маҥнайгытыттан тиһэҕэр тиийэ барсыахтаах уонтан тахса хонук. Ол устатын тухары төлөпүөнтэн, араас интернет сибээһиттэн ийэм бүтүннүү арахсан, олоҕум бүтүннүү туох баар бу буола турарын барытын айылҕаҕа аныахтаах. Биллэн туран, бу хочолорго олох күөстүү оргуйа турар. Ол гынан баран, иннэ мыраан үрдүгэр киһи сүөһү аҕыйах, онон киһитэ сүөһүтэ суох эргэ сылдьан, бу манна хааман, айаннаан тиийэн, киһи бэйэтигэр улахан тургутуу оҥостуохтаах. Ол тургутууну ааһыахтаах диэн мин өйдөбүллээхпин. Ол иһин маннык хаамыыны тэрийдибит. Биир-икки киһини өссө эбии баҕарылыахпыт үһү. Ол гынан баран олох хара маҥнайгыттан тиһэҕэр тиийэ хаамабын диэн сананар буоллахха. Биллэн туран онно барарбытыгар туох баар өйөбүтүн Оттон үс хас күннээҕи өйүөн ылыахпыт. Онтон кэнники эбии ылан иһиэхпит. Ону эмиэ тугун толкуйдуохпут, хайдах гынарбытын. Уубутун, балааккабытын, утуйар таҥаспытын үгэ сылдьыахтаахпыт. Онон да киһи бэйэтэ билэр, ким эрэ олох суххай оҕустук барыан сөп, ол гынан баран били халлаан тымныы оҕус буолуо. Наһаа киһи иһиргэ сытан утуйбат. Ол иһин балааккалаах, кыра туора олбох тэллэхтээх, утуйар мөһөөччүктээх, аһыыр астаах, өйүөлээх, наһаа отунан-маһынан аһылыктаммакка, ол гынан баран наһаа кытаанах аһа аһаабакка, этинэн игин балыгынан аһылыктаммакка бу күннэргэ киһи үчүгэйдик тыынан хайаан игин ыраастаныахтаах. Барарбыт тухары оттон ытык сирдэргэ туомнары оҥорон уонна сылдьарбыт тухары бу бэйэҕэ үлэ дьаныардаах кэпсэтии хаамыы устатын былаһын тухары буолуохтаах диэммин көрөбүн. Сөп, оттон уоннааҕытын билистэххитинэ онно онно комментарийга да суруйуоххутун сөп буолуо эбэтэр ватсаптаан иҥиннээн да билсиҥ телефон нүөмэрэ киһи наадыйдаҕына булуон сөп. Манна комментарийга даҕаны суруйуохпун сөп. Дьэ ити курдук, кылгастык. Онон бука барыгытыгар үтүөнү, кэрэни, сырдыгы этэҥҥэ буолуҥ.